Нолоккун төлө нускас олор бүтүн Россия дүйнөн декларационна кампания салганар буй бүтөт дири аспысылга дукотул бүджон отчеттур нолоктурун төлүр эбэхенестектер. Алек Кулисов салгыр. Жокускалоктогу яны Сивцева үсылтын кылгыз кемге бас белесил жыбытмасынатын былырын атылабыт болан быйыл декларация туттырар эбэхенестек. Ону ходу кумунун толорун берери бэхэс нюмердэх нолок инспекциятыгар келбит. Былырын масынавынат лабытым, икки хылып жа жыбытым. Онна быйыл декларациямын туттарак келдим. Нолог кодексигер олоғуран аспысылғы дұхот келер миджон түйхен төлілдер. Онуға қамсават байы дуолы сере масынаны тылабы тәбетер арендаға берір боллаққа декларацияны туттараллар. 16 тағылға әйге атылабыт имущество ағатын. Әйге бас білігдер үш сылтын күрі беремеға сұрылыға жүйіп боллағына. Әйге әбіхет декларация туттарықтағы Холобурга квартира атытын ылан көрёха. Үс аңар мүлюенгі квартираны тылатыбыт, әрді бүджені үс мүлюенгі тыласпыт болақпытына, оны бігергетер тоқ барды кумоны бартын хомуссан, ол расходу көгілетек қысып. Онтын халбыт сумма, он үс бірігінін төлігіт. Әбедер, икіз көрін бүхідінан доходу, квартираға жиға уаққа сірге 1 мүлюенге, транспортқа онны датын тұтуға 200 бейін тыынчаға көгілетегіт. Ол тақсыбыт сумматтан, он үс бірігінін төлігіт. Бір үй қойтағыңа 5 бірігін ағылыр. Төлеуқтәк сұмматтан, ол сұмма, ол бірген, отуд біргентін лаппад, но бір етім өсі бір түйіншеттен кірі болбад, сұтырап. Тұз кабинетке кейрерге регистрацияна ағырға пароль логин дені хеге олары сергетіне налогу инспекциеттен ұлығынын сөп. Оны тағынан бұл тұз кабинетке 3 НДФЛ ден форманы толыр оғуд, оғанна документаргетін бартын сканердан электронный көрінгінен манна ұғағат. Оғанна жағатеттен тақсываққа ғатырен декларациятын толыр оғуд налогу инспекцияға ұтықытын сөп. Бұл сұстар 14-15 күндерігер жокускай қорыққа оны бүтін Россия үрдінен ағыз аң күндерін білдерілер бұл манна декларацияны қайдақ толыр оғуд, етенне бұл тұз кабинетке кейрерге логин пароль беректірен Веретен Сөбелян Амалан Берехтера. Олег Кулисов, Александр Жуков, Сахат Львенте, Чекускай.